Koj mus kos tiv tas tag koj mam li mus nyem lub tswb kuv tso qhov tshiab koj thiaj li hnov, ua tsaug. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws yom. Ntawm no yog nyob rau Moos Phoos Xais nawb. Yog leej twg ho tau tuaj ua si pem Moos Phoos Xais thiab no los ho tuaj pem no yom, qhov no yog kev puas yas. Kuj tseem muaj ntau qhov zoo ua si kawg, rooj hav los kuj loj loj siab siab pub saum tej lawm thiab. Diav tej noog tej quaj ntsuag qees xwb nawb. Qhov no tuaj mus ua nram Luas Hauv Npas yom. Yog leej twg tau tuaj no los ho tuaj, kuv mam li coj nej mus lawm si nce tej roob pub saum tej no nawb. Los mus rau xws li tej roob siab siab no los ib tau yam nkaus. Tim no yog qhov tsua nawb, qhov tsua dub nciab nciab xwb. Los rau cov roob no pais pub pem Moos Phoos Xais lawm. Ces los no ho pais li no rau hauv Naj Puam, deb Naj Puam. Nyob hauv no na, niag no los hu Naj Puam na. Los mus li xws li nram tej no lawv kuj muaj zos yom, cog zaub tej ntawd thiab. Kuj yog tau muag kawg thiab lub nyam no cog zaub. Cov leej twg tau tuaj lawm no los tuaj no kuv mam li coj nej mus laij ua si na, sab Luas Hauv Npas Moos Phoos Xais na. Los xws li los puag saum tej roob siab siab puag saum los ib tau yam nkaus na. Li no rau li qhov nej pom nram no na, yom, zoo nkauj kawg kiag li thiab. Txias zias xwb na tej roob hav no. Xws li tias tej no kuj yog roob hav uas lawv cog pob kws ntsuab xwb xiab tim tej tid yom. Los mus rau tej no kuj yog lawv cog khoom noj khoom haus ntau kawg nkaus li thiab nawb. Leej twg tau tuaj no los ho tuaj saib Moos Phoos Xais thiab yom. Moos Phoos Xais Luas Hauv Npas zoo li no yom. Qhov tim no los yog lawv tias Tham Khaub, nyob puag tim lub qhov no. Nyob no na, Tham Khaub, nws muaj kaus hniav txhua tsav txhua yam nyob hauv yom. Kaus hniav neeg, kaus hniav dais, kaus hniav tsov, kaus hniav dab tsi los muaj tag. Nyob rau tim lub qhov tsua tim no. Yog leej twg tsis paub no tuaj kuv mam coj mus. Lub qhov tsua no peb tuaj thaj xab nam ces twb yog tuaj rau lub qhov tsua no xwb yom. Zoo nkauj kawg kiag li thiab. Qhov no yog tuaj mus lawm nram Moos na. Roob tsua kuj siab siab kawg nkaus li thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom. Ntawm no yog lub faij nyob rau sab Moos Phoos Xais na, lub lawv ua thaiv dej na, loj kawg nkaus li thiab yom. Yog leej twg tau tuaj no los ho tuaj saib no na, roob hav los kuj zoo zoo nkauj kawg li thiab. Lawv ua li no ces txhawm tau tias tau cov dej no coj mus siv rau lawv cov liaj nrad yom. Lawv ua ib co liaj ntau ntau nrad ces lawv yuav au cov dej no mus na. Roob hav kuj yog siab siab kawg nkaus li thiab. Yog leej twg tau tuaj sab Moos Phoos Xais Luas Hauv Npas no los ho los kuv mam li coj nej mus laij ua si na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Dej los kuj ntshiab si thiab zoo nkauj kawg nkaus li na, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa. Dej ntws pub pem ub los ntau tshaj plaws li thiab. Pob zeb los kuj loj kawg nkaus li thiab. Qhov no yog mus lawm nram Moos na, qhov no peb mus lawm nram Moos ua ke na, coj nej mus saib. Xws li tej roob hav no los kuj siab kawg nkaus, lub pob zeb loj loj no los lawv sau tau thiab na. Pob zeb loj loj no los lawv sau tau thiab. ໂຄງການ ປກສ ພາກເໜືອ ພະຍາງລົມ ນ້ຳປາ ນີ້ ລົງໜ້ອຍ. Qhov no ces yog pais nram Luas Hauv Npas lawm, pais peb pais ua ke na. Tab tom yuav lem tsheb pais na. xws li tias qhov puag ta kuv thaij ntawd yom, ces nws kuj yog tob los rau cov liaj no na. Tus dej puag ta ntawd ces kuj yog tob los rau cov liaj no lawv ua kas kas xij kam, lawv ua qhov no lawm puag nram ub nrad dav dav kawg nkaus li. Lawv kuj coj los muag rau ntawm kev kuj ntau kawg nkaus li thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog leej twg tau tuaj no los ho tuaj laij ua si pem no thiab, ho tuaj pab lawv yuav lawv tej qoob tej loo coj pais noj na tsoom phooj ywg sawv daws. Roob luas kuj siab siab kawg nkaus li, txias txias nuam yaj kawg nkaus li thiab yom.